An saol faoin Vasúibh. Chod chréile, le tarlach mac an mí. Tá sé ráite go raibh Criast ag gol faoi feiceáil chathair Napoli, agus gur hite jóra ar thaobh na Vasúibhe. Is an tar húil an talamh úd ó hinine de. Is ó thaobh na Vasúibhe a hagan an fian ar a dugtar Lacrima Christi, deor Criast. Tá an fian go bra gan dat, ach déad fá bheith hiag siran an óir go fáil faoi feiceáil na cathrach. Corpacht agrathe na camorra, drogaí, gadíocht agus dúnmharú ar na sráideanna, camaléireacht agus isce faoi halamh. Is fiú dul thar an Spacca Napoli, an tráid cún a rainan an sean chathair in na dá le. Seap fá go raibh tú sa tean roimh. Tá na sráideanna cho cún sin agus na fuirgnimh cho háird. Sráideanna doracha lán de faoin. Feici tú daoine ag marachtáil mar a bhí siad an aimsin na rómhánach, iad bocht dearáil. Feici tú rairc grána go dóir, an brúscar agus an salachar, na héaldaí nite ag crocha ar na balcóní. Gach gnó agus céird á chleachta ar na sráideanna. Faoi láthir, feici tú go dóir inimircach bocht ón Afric ann, fir gorma a géirí airigh an wath íal. Má hagan é dócha sort faoin gahar olmhór an rialta seo. Téann tú suas ar an funiculare go Parc Floridiana, agus an sin brethníonn tú bá Napoli, an Vasúibh, in an Capri agus Ischia, agus ligann tú osna asat ag feiceáil cé choáling is atá an rairc. Is féidir dul ar bhór linge agus éaló ar thunta gorman na meanmhara amach go dtí ar an Capri, áid chomhlóite gan áras. Ach I measc na dorasáirí agus na naoine sebhre ina gcuid tithe saoire, crochanóid tú uid fírin in Napoli, bíoh sé grána nó nábíoch. Cáiltáníos measa an oltárasáireacht nó an saol dáíre sa chathair. Bhí Goethe ar chuirt an seo sa bhliain 1787, agus scríomh sé ina Horas Idálach. An tuafás leis an álacht leis an tuafás, cearíonn siad a chéad ar deire, agus tagann mothúcháin chuid go róchamalach faoin scéal. Cinnte, duine de chinál eile a bheith in san Napolach, man ar rothigh sé é féin sánathe idir dia agus an díal. Cad bhí a gceist aige. Is ála gur chuir sé an sim sa Vasúibh, agus chuir sé an niirde ann trí huaire chun féchant isteach ar an volcán. Bhrá sé an difar go deo idir an rairc scanrúil sin agus álacht an ceantar híos. Bhain sé an chorasnacht idir Páras agus Ifrin, álacht an tíorsacha agus an bhair ag bagart ón volcán agus ó chreathan na talann. Bhí an ceart aige, agus is álaigh atá an scéal go fáil. Dá méoch cre talún nó brúch de volcánach an is, racha sé díon ar na milliún duine sa cheantar. Ag an am sin, cafar a hiiscint, bhí an Vasúibh beo. Sin rá go míoch siad pléasca amach an tamar fad. In sian Goethe ina leabhar faoi bheith ar chuirt I ballás de chuid na nósal I hamháin, ag cainsil am ní úsal áig agus ag féchant amach an inóg, agus bhí ar chumas an Vasúibh eicáil sa dorchatas, agus tinne agus deatach ag teachtas an molach.
Go háirithe nuair a d'éirigh an cheallach lán sa spéir. Scríofann sé, hí teacs os gáir a gcoinn, nár lordóin na mílte bliain chun cúntas mínithe a chur leis. Inniu ní eicinn tú a le héad sin. Déadach an bhasuamh pléasca éon uair, tá sé beo go fóil. Ach ní eicinn tú éon gníomhaíocht. Tá an bhasuamh ina tost, ina colla. Ach cád. Má heistíonn óid gníomhaíocht den sais sin eicáil inniu, caithfidh tú dul amach go dtí botswólaí, agus feiceadh tú uisce te, agus láb, agus labheh, agus a lehéad ag dúirte amachchas an dalamh. Deirtear go raibh dante an sin uair amháin agus é ar dóiríocht, agus gur chuig an radharc I bhaim ar go mór. Agus níos déanaí, smaoinne sé ar an radharcra díobhailte a acha sé an seo, agus é ag chuir síos ar an inferno agus na hanam nach a dámanta ag follingt I meas tinte ifrin. Cinnte go bhfuil corrasnachtaí de gach sayas le feicáil an seo. An corrasnacht idir an sean saoil agus an nuahéal, agus na spáilie iars mína rómhánach á athúsáid agus á athúsáid a ríist. An corrasnacht idir an álacht agus an tuafás, ná dúirtha agus déana. Nach ag Goethe a bhí an ceart, agus é caint faoi bheith idir dia agus an díal. Tagan an smaoinemh sin chum agus mé ar siúl ar an spec an Napoli. Dennar an sráidín úd an tean chachar a dheilt ina gá le. Idir Páras agus Ifrin, déad fá rá. San látá nuán fecinn den na corrasnacht faoi le an seo nach bhac Goethe. An corrasnacht idir an bochtanas agus an brúscar in Napoli, agus Dolce Vita na Dorosauri agus na Nini Severa ar Capri, agus a le inis Sorrento. Mar bhfuil gá héamh an scéal feice agat, na hiigh tú an saoil faoin bhasuamh ina iomlán. Agus méid féchant suas gach maidin ó minóg, ar díonta na cathrach, go dtí son do mór doracha na bhasuamh, agus ag bagart go tostach a nuas ar na daoine fóthaí. Tuigtar dom go bhfuiltar an seo ag buin teanamh as an saoil, ach ag an am céanna go bhfuil bail ag bagart a gcónaí. Tá an bhasuamh ina tost le fada, thora an pléasca deireanach, díreachtar éis an daracha go domhanda. Ach tá an neart intí chun pléasca amach éon uair, agus dá bléascach, bheith ófás Pompei an ríis, agus chail fi an án, cé go bhfuil plan tar hála ag an rialta sa dálach I gás tobairste. Ní gan fá a deirean an seanachal, vedere Napoli I morire, Napoli a eicáil agus básaáil. An cíar a bhí le seo I gcónaí ná, má tá álacht Napoli feice agat, ní eicigh tú rud ar bit níos ála ná é ar dahan, agus mar sin tuig leat básaáil agus bheith sásta bhfuil na rudaí tábhachtacha déanta agat I do héal. Ach tá ciad breise le fáil in san seanachal, más míon leat. Féchar Napoli, agus smuoinóidh tú ar an bás sa measc na hálachta. Mar an seo, faoin bhasuamh, bí na daoine ag marachtáil idir bás agus bethe. Cinnte go bhfuil an bás in an luin ide, cuma an bhfuil Balcán ag bagartáring nó nábhfuil. Ach measamanis go mbíonn an saoil cho bríomhar an seo, díreach tuis go bhfuil an bás ag bagartáil. Agus ní gá féchan suas chuig an Balcán, chur an méid sin a chur a gcuine dit féin. Sin an saoil faoin bhasuamh agat. Níor bhiste a rá go bhfuil míad ile, an cinna déana ina iomlán, in árgónaí faoi Balcán a phléascaigh amach uair éigean. Bhí mís bortha go leor in aimsir an chogadh uair, go mbeadh cogadh núcléach ann agus go mbeadh deireann. Anis bhí méid bortha faoi thróilú na timpachta, go dá láigh tubaistí ná uairtha, mar eis chothú diúltach ón grinne ar feiceí an duine. Misa bhí méid bortha, chun sin láthrach smuoiní méid a rudaí eile atá níos pránaí dá linn.
Aragad agus gnó agus orgaidán marachtála. Agus déana mí dearmid. An chúis nach bhfuil bhasúibh mór gharcha ag bagartórin nuair a échaimid amach in inó gach maidin. Beidir go méach sin níos fearr dóin dá méach. Bhí sé bhí géisteach le an saol faoin bhasúibh. Podcréile le tarlach mac an bhí. Má hean an podcréile seo leat. Bhiste leat like, share agus subscribe an bhfuil sé sin déanta agad hena. Agus is féidir le tuairim, scríomh, híos. Go dtíon seachtain sa chóin, slán.